Hello family members, aji bi apni khan sob ke notun video te ami welcome kuri ase. Aji tu apni khan logote ami khushi pa ekta video banai ase, aro apni khan la support, apni khan la morom, apni khan pra subscribe kuri dia, apni khan pra sai dia karne aji ami monetize kuribole parishe. Ja moina pra ami monetize tu kurishe, hoile bi etu video banabole ami time nathakia karne ami aji hi etu video banai ase. Etu karne apni khan sob ke bishi thanks, apni khan sob ke bishi khushi pai ase. Ami pra tu apni khan ke eku dibole nai, hoile bi Isor pra apni khan sob ke dangor blessing hobole dibi de koi kena etu bi apni khan ke koi di ase. Aro piche piche te kina kam kuri ase, etu nishina age te ami khan kam kuri jabo nimite bi support kuri di thakibi. Ami khan video hala time te apni khan morom pra apni khan ke request kuri ase, first pra last tak sai dibi, kile koile apni khan pra skip kuri kena saishe koile toh ki kam kurishe, kineka kurishe, etu apni khan pra najanibo. Etu karne video hala time te apni khan pra first pra last tak sai dibi de koi kena etu bi apni khan ke request kurina koi di ase. Yate viewers khan aro tai morom kuri thaka supporters khan, aro age age te bi ami khan kam kuri jabole nimite ami apni khan la support bishi lagi ase. Aro apni khan pra morom kura, apni khan pra modot kura, etu pra ami bi bhal kam kuribole ekta tu ami bi bhabna kuri ase. Etu ami ekla pra nohoi, hoile bi apni khan pra modot kura, apni khan pra support kura hi ase. Etu apni khan pra ami ke modot kura pra hi ami khan sob mili kena etu bhal kam ekta tu kuribole ami kosis kuribo. Etu karne hodai moi ke apni khan la morom, apni khan la modot tu ami bi bishi lagi ase de koi kena viewers aro hodai subscribe kuri kena thakia morom sathi bhai kokai khan, apni khan sob ke ami etu apni khan ke request kurina koi di ase de. Etu karne apni khan sob ke bishi khushi paishe, apni khan sob ke Isor pra long life rakhi dibi, Isor pra apni khan ke dangor blessing rakhibole dibi. Isor pra ami khan sob ke jivan bhal rakhibole dibi de koi na etu bi apni khan ke koi di ase. Aro yate moi kobole mon ja toh notun video ami la channel te sai thaka khan, apni khan bi moi la channel te notun sai thakishe koile subscribe kuri dibole napahori dibi, share kuri dibi, aro ekjon pra ekjon ami khan ena modot baji kuri dibi de koi kena etu bi apni khan sob ke request kurina koi di ase de. Aro aji la video te imani kuribo, aro next video te ami khan log baji kuribo de. Aro sob manu ke God bless you all.